sie Susi. Un mien Nomen es Greta. Vondoag well wie junt wiesen, woo wie wellen Rubiesen Paletas moaken. Soo, daut es soo eefach, dise Rubiesen Paletas to moaken, wan jie Rubiesen haben, waut doa een bät riep sent, dee uk nich soo scheen schmakjen doonen. Dee gonen fein to brucken toom Paletas moaken. Soo, wie haben hia äwariepe Rubiesen, Zocka, dise plastikne Kuffels, dee bruck wie toom, wan wie dee ieescht fein jemoakt haben, toom daut doa nenn doonen toom aunfieren. Un een Blender un dan een Bratenmassa. Yes, soo wie brucken bloos twee Ingredients, bloos Rubies un Zocka. Un wie kjennen nich krakjt sajen, woo väl Zocka jie woaren brucken fa de Rubies, wäajen soo aus daut met Frucht es, daut es eenjemol nich jlikj seet. Un wan daut uk krakjt soo es, daut uk met Zocka. Soo dän Zocka, waut wie jlikjen to brucken, daut es waut wie nanen organic cane sugar, ooda eenjemol uk sajen, daut es dän jriesen Zocka. Wie woaren aunfangen met de Rubiesen twei to schnieden un de Stangel doa aula rut. Okay, soo wan wie de Rubiesen een bät jeschnäden haben, dan deed ekj hia waut von disen jriesen Zocka nopp streien. Un wie, ekj jleew, daut woat jenuach sennen fa dise, wäajen dit es eene sea riepe Rubies. Soo, doa woat nich soo väl Zocka fälen. Un dan moak wie daut hia soo blending. Soo, wan wie daut ieescht fein jemoakt haben, dan doo wie daut en dise Kuffels nenjeeten, dan daut es dit rut aunfrieren. Wie doonen daut dan met een Läpel bat es shaved ice äten. Wan wie Stakja haben, dan wudden wie doa noch, wan et ieescht haulf enfroaren, wie doa bloos noch een Stak nenstäakjen. Wan et dan ieescht gaunz enfroaren es, dan kaun eena daut ut de Kuffels rut un daut es een Paleta äten.